Амар сайн, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Туяна Шултунова. Мүнөөдэрэймнай айлшан хүгжэм зохёогшо, бэлигтэй дуушан, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Цырен Шанженимаев. Цырен Дашиевич, сайн байна. Сайн байна. Сайн байна. Цырен ахай, энэ жэл 60-тай болоот гэжэ дуулаа һэмди, Буряад ТВ-гэй зүгһөө таниие хани халуунаар амаршалнабди. Баярлаа. Энэ жэл яагаад маниие баярлуулхабта? Харагшадаа. Мүнөө тиигээд лэ энэ 60 наһан гээд, ну, һаяхан энэ минии анханай найза энэ МК газетэдэ хүдэлдэг Станислав Белобородов һурана. Тэрэ интервью гаргаа һэн, тиигээд тэндэ һурана. Ощущаешь гэжэ, 60 наһаяа гэжэ. Ну, тиихэдэнь би хэлээ һэм би. Тэрэ 60-тай болооб гээд өөрыгөө яагаад би тиимэ, ну, наһатай боложо байнаб гээд яагаа, конечно, тэрэ, тиигээд 60-тай болоһон шэнги болоноб даа. А өөрөө өөрынгөө, ну, физически тэрэ наһан тэрэл 60 болоо юм ааб даа. А өөрыгөө тэрэл хэды наһатай байхаа һананабши, тэдыгээр байжа болохо. Тиихэдээ би, ну, тиимэшье наһатай болооб гэжэ һананагүйл даа. Тиигээд үшөө, ну, урдамнай үшөө зам байха гэжэ би һананаб. Тиигээд, ну, энээхэн 60-тай, ну, юутэй болооб гээд, һанаг тэрэ тоглолто юумэнүүдые хэнэб. Тиигээд мүнөө апрелиин 17-до Эрхүүдэ, Эрхүү хотодо би түрүүшынхиеэ тоглоноб. Тиигээд энэ минии нүхэдтэеэ, энэ Эрдэни Батсухын, Шагнаева, залуушуулнай хуу гээд лэ бидэ 17-до энэ РНИТУ гээд, манай энэ Эрхүүгэй бывший политех гэнэ, тиимэ газарта бидэ тоглолто хэхэбди. Эрхүүгэй тэндэхи Усть-Ордын дуушад байха. Тиигээд лэ тэрэнэй һүүлдэ апрелиин 25-да энэ Буряад театрта, би энэ театрта лэ мүнөө тоглолтонуудые хэдэгби ходо. Тиигээд энэ театрта баһал өөрынгөө түрүүшын дуранай аялга гээд тиимэ тоглолто, хоёр тоглолто нэгэ үдэр соо болохо. Тиигээд эндэмнай мүнөө жэлдэ илангаяа олон дуушад хабаадаха байна, 30-һаа гаран дуушад хабаадаха. Юундэб гэхэдэ, залуушуул ехэ дуулахаа һананхай байгаа. Тиигээд танай, ну, үнинэй зохёогдоһон дуунуудыетнай бидэ шэнэ болгоод дуулахаа һананабди гээд. Тиихэдэнь дуулыт даа гээд лэ, дуулаха дуратай зониие оруулааб ехэнхииень. Тиигээд лэ эндэмнай ехэ һонирхолтой байха. Монголһоо тэрэ Дорнод аймагай минии залуу нүхэд ерэхэ, Номин Эрдэнэ, Арюун-Бат, Бат-Дулам, энэ ехэ буряад зондоо мэдээжэ болоһон байха дуушад. Тиихэдэнь манай ехэ абгайнарнай байха, тэрэл Дарима Дугданова, Светлана Бунеева, тиихэдэнь Эрдэни Батсух, Инна Шагнаевамнай сэгэлдэр баһа энэ 60 наһа хүрэбэ хоюулаа, бидэ иимэ тэрхүү наһатай. Тиигээд лэ тиимэ тоглолто болохо байна. Тиигээд саашаа юун болохоб гэхэдэ, саашаа баһа нэгэ майн 10-да баһа минии 30-аад жэлдэ нүхэсэжэ ябаһан Эрдэни Батсух ехэ тоглолто хэхэнь энэ ФСК соо. Тиигээд тэрэнэй һүүлээрнь майн 17-до, энэ жэл хахадай саана 2 жэл болобо даа, Алиса Супронова гээд, энэ Санкт-Петербург хотын ехэ тиимэ дуушан бии. Энэ басаган бүхы энэ олон хэлэн дээрэ, 20-ёод хэлэн дээрэ, 20-ёод яһатанай дуунуудые дуулана. Тиихэдэнь «Катюша» дууень 40 хэлэн дээрэ дуулаха. Тиигээд энэ ганса иигээд энэ юум бэшэ. Минь иигээд сээрэлдээд лэ нэгэ хүн дуулана гээб даа. Тэрээндэл адли бэшэ, энэмнай тэрэ лингвистическэ юутэй, тэрэ хэлыень һайнаар шудалаад, тэрэ арадуудай түүхыень, ёһо заншалынь хуу, энэ байдалынь, соёлынь хуу энэ уншаад, хараад, тэрэнэй һүүлдэ иимэ дуулдаг, тиимэ юутэй, 25-тайхан басаган. Тиигээд энэ бүхы Малахов юунүүдэй, элдэбын тэрэ, энэ «Звезда» гээд юундэ, Ринчин Дасареновтай түрүүн хабаадаһан байна, һүүлдэнь энэ манай Арюнга гээд, энэ хүгжэм юумэ наададаг, энэ хөөмэй хоолойтой басагантай, энэ һүүлэй «Звездада» хабаадаһан байна. Тиигээд олон иимэ проектнүүдтэ хабаададаг басаган. Тиигээд мүнөө энэ президентын грант шүүгээд, энэ буряад нютаг ерэхэмни гээд ерэхэнь. Эндэ бүхэдэ энэ хүмнай нэгэ дүрбэ-табан иимэ ехэ дуратай газарнуудтай. Тэрээнэй тоодо манай Буряад орондо ехэ дуратай, буряад дуунда ехэ дуратай. Тиихэдэнь Хальмагта һаяхан тоглоо, тиихэдэнь энэ Ингушети, Чечня, тиимэ газарнуудта ехэ ябаха дуратай. хэн басаган. Тиигээд энэ хүнэйнгээ тоглолтые майн 17-до опера болон баледай театрта бидэ үнгэргэхэбди. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэнь гэхэдэ гү, тэрэнэй һүүлдэ би Москва, Петербург үнэн ябаагүй. Тиигээд мүнөө Инна Шагнаева бидэ хоёр хоюулаа 60-тай болоһон зон, нам 120 лет гээд. Тиимэрхүү удхатайгаар бидэ Санкт-Петербург, Москва хоёрто июниин 5-да, июниин 7-до тоглохобди. Тиихэдээрээ тэндэмнай минии анханай найзанар тэрэ 2005 ондо энэ хуушан стадион байхадань, Улаан-Үдэдэ Октябрь дээрэ стадион байдаг байгаа даа, мүнөө ФСК байна. Тэндэ бидэ 2005 ондо «Упоительные вечера Улан-Удэ» гээд бидэ хэһэн байгаабди. Тэрэмнай «Как упоительны в России вечера», «Шарманка», элдэбын «Позови меня тихо по имени Акапулько», «Пикадилли», элдэбын олон дуунуудай автор Виктор Пеленягрэ гэжэ ехэ тиимэ, Илья Резник шэнги ехэ тиимэ суутай тиимэ поэт бии юм. Тиигээд хүгжэмшэн, тиигээд тэрэ хүн хабаадалсаха, тиихэдэнь Сергей Гостев гээд баһа Улаан-Үдэ ерээ һэн. Тэрэ мультиинструменталист, человек-оркестр тиимэ хүн баһа тэрэ тэндэ хабаадаха. Намайгаа энэ баһа юбилей юумээр амаршалжа, тиигэжэ тоглолто хэхэ байна. Алиса Супронова Петербург дээрэ хабаадаха. Мүнөө энэ ерэхэ басагамнай, тиихэдэнь Москва дээрэ Амгалан Шагжаев баһа оролсохо. Тиигээд нэгэ һонин юумэн гэхэдэ, би өөрөөшье мэдээгүй байхадам, нэгэ энтэ харшан гэһэмни, Амгалан, Пеленягрэ, Сергей Гостев, Инна Шагнаева бидэ табуулаа Обиин знактай байжа байгаабди. Тиихэдээ табан хонидууд бидэ Москва дээрэ хабаадахабди, тиимэ һонин. Бидэ гал морин жэлдэ түрэһэнбди. 60 жэлэй саана нэгэ рабжуун болобо. Нэгэ рабжуунай саана бидэ түрөөд, мүнөө морин жэлдэ гараад байхадань, эндэ бидэ гал улаан морин жэлэй мэндэ гэһэн шэнги нэгэ тиимэрхүү тоглолто хэхэ һананабди. Тиигээд эндэмнай ганса тоглохо, ганса дуун бэшэ. Тиихэдэнь эндэмнай сэн 54 оной, 66, 78, 90, 2002 оной тиимэ моридуудые бидэ урихаа һананабди. Тиигээд тэрэнэйнгээ хоорондо ямар жэлэй моридууд бэрхэ юм бэ, шуран юм бэ, ямар юм бэ, тэрэниие баһа нэгэ иимэ наада юумэтэйгээр, тиигээд иимэ ехэ нэгэ һонирхолтой юумэ хэхэ һананабди. Тиигээд гал морин жэлдэ баһа өөрынгөө рабжууниие тэмдэглэжэ, тиигээд баһа тиимэ хоюулаа тиимэ юумэ эмхидхэжэ байнабди. Тиигээд энээн тухай энэ түрүүн үшөө һанаашье байхадамни, баһа нэгэ номин гээд баһа гал морин жэлтэн Шэнэхээндэ байдаг. Шэнэхээнэйхин бидэ мүнөө хэдындэ суглархамнай, июниин 2-то гү гэдэг, Шэнэхээн дээрэ суглархамнай гэнэ, тэрэ гал морин жэлтэн. Тэрэ, тиигээд эндээ баһа ехэ наада хэхэмнай гэнэ. Тиихэдэнь тэрэ намда, тэрэ эндээ баһа нэгэ юумэ хийш гэхэдэнь, тэрэ бидэ тиигээд лэ баһа юумэ бодолготой болоод, тиимэ юумэ ябуулжа байнабди даа. Тиигэжэ үшөө Монгол ошохобди, Монголдо юун байна. Дорнод аймаг нёдондо Дашабалбар, Баяндуун нютагуудта 100 жэлдэ ошоо һэмди. Тиигээд интернедэй хүсөөр ехэ бэе бэеэ мэдэдэг болонобди. Тиихэдээ Эрдэни Батсухай шэнэ дуунуудынь, юумэнүүдынь хуу тэндэ тараа, бүхы, тиигээд тэндэхи дуушадые эндэ тараанабди. Тиигээд бэе бэетэеэ монгол туургата арадууд, но, буряадууд, тэндэхи буряадууд. Дэлхэйн буряадууд. Бидэ хуу дэлхэйн монгол туургатан нэгэдэжэ байха ёһотойбди. Тиихэдээ бэе бэеэ хуу иигээд лэ мэдэжэ, бэе бэеынгээ соёл мэдэжэ ябаха ёһотойбди. Тиигээд энэ хаанашье ябахадаа, ямаршье гүрэндэ ябахадаа, би Монголдошье ябанаб, тэндэшье ябанаб, эндэшье ябанаб, Шэнэхээншье ошоноб, тиихэдээрээ энэ монгол туургата арадууд иигээд лэ соёлоо нэгэдүүлжэ, бэе бэеэ мэдэжэ, иигээд мүнөөнэй сагта хэды холошье байдаг һаа, энэ интернет юумээр лэ хуу бэе бэеэ мэдэлсэжэ, иигэжэ нэгэдэжэ ябахамнай болтогой гэжэ би иигэжэ һанадагби. Иигээд баһа Шэнэхээн юумэ ошохо һанаатай, баһа тиимэ һанаан байна. Оо, ямар олон түсэбүүдтэй гээшэбта, ямар олон тоглолто юумэнүүд болохонь, найр нааданууд. Ямар үрэ дүнтэй хүн гээшэбта, ходо иимэ юумэ ерээд бүтээхэ. Манай залуу дуушадыемнай нэгэдүүлжэ, ходо харуулжа байнат монголшуудыешье. Дороһоо үшөө залуу дуушадай урган гаражал байна, минии харахадамни. Мүнөө нэгэ һонин юумэ байна. Бидэ, манай залуу байхада хуу гитара дээрэ наададаг байгаа. Газаа айл бүхэнэй газаа, үбшэндөө иигээд шагнаха дээрэ, гудамжа бүхэндэ иигээд гитарын абяан гарадаг байгаа. Хэды онуудта? Энэ манай залуу байхада гээд 80-аад, 90-ээд онуудаар. Тэгээд тэрэнэй һүүлдэ нэгэ заа замхаад абяагүй болоо һэн. Тиигээд тэрэ хүн наадахагүй, бидэ 90-ээд ондо бидэ оюутан байхадаа хуу гитара дээрэ наададаг байгаабди. Тиигээд тэрэ гитара дээрэ тиигэжэ наададаг байгаабди. Тиигээд нэгэ үедэ замхаад байһанаа мүнөө иигээд харахадамни, дахинаа иигээд басагадууд, хүбүүдүүд гитара дээрэ олон дууладаг болоод байна. Иигээд Инстаграм юумэн дээрэ харахада ехэ олон. Тиихэдээ энэ буряад хэлэмнай болоо тиигэжэ, ну, ехэ муудаагүй лэ даа эндэ гэхэдэ, залуушуулай иигээд яһала иигээд дуугаа һонирхожо, хэлэеэ, түүхэеэ һонирхожо байхадань баһа манай буряад зоной ерээдүй яһала һайн байха гэжэ би һанаха байнаб. Тиигээд залуушуулда ехэ баярые хүргэнэб гэжэ, дуулаха дуратай гэжэ, хэлэ юумэ мэдэжэ байһан залуушуулда ехэ баярые хүргэнэб. А дуу гарадаггүй, яадаггүй хүнүүд эшэнгүйгөөр түрэл арадайнгаа хэлэ мэдэжэ байгты. Би «Асуулта» гэһэн дамжуулгада ехэ дуратайб. Манай хотынгоо гудамжануудаар ошоод лэ, элдэбын лэ асуудалнуудые һурадагби. Тиигээд нэгэ дахин танай эгээл дуратай буряад дуунтнай гээд һурааб. Тиигээд бүхыдөө залуу хүнүүдшье, үндэр наһатайшуулшье «Түрүүшын буран» гэжэ хэлээ. Энэ хит, хэндэ зорюулагдажа бэшэгдэһэн байгааб? Энэхэн дуун, тэрэ би олон тэрхүү бэшэгдэнхэй, хэлэгдэнхэй юм ааб даа. 1989 ондо Буряадай гүрэнэй багшанарай дээдэ һургуулиин нэгэдэхи хамтын байрын 419-дэхи комната соо би өөрынгөө наһанай нүхэртэй нүхэсэжэ байхадаа би энэ дуун зохёогоо һэм би. Тиигээд лэ энэ дуун соо, тиигээд лэ энэ дуун бүхы хүнэй, ганса минии бэшэ, бүхы хүнэй, хүн бүхэндэ түрүүшын дуран бии. Тэрэ хүн бүхэнэй юундэ иигэжэ саашаа ябаа гээшэб гэхэдэ, хүн бүхэн тэрэ өөрынгөө түрүүшын дурантай, тиигээд лэ эндэ ехэ тиимэ хүндэ үгэнүүд бэшэ. Иигээд хүнгэншэг аялга, хүнгэн үгэнүүд байхадань тэрэ хүн бүхэн тэрэнээндэ ехэ дуратай. Тиигээд өөрынгөө түрүүшын дураниие хүн бүхэн һанаад лэ, олон ушарнууд байха, олон хүнүүд намда баярые хүргэһэн байха, олон хүнүүд өөрынгөө түүхэ хөөрэһэн байха, тэрэ бага наһандаа хэндэ дурлаа, тиигээд тэрэ зарим хүнүүдынь нэгэ мүнөө үгыш байна, зарим хүнүүдынь, зарим хүнүүдынь тэрэ мүнөө тэрэ лэ бэе бэетэеэ, ну, танил ябадаг, мүнөөшье болотороо тиимэ хүнүүд ябана ха юм даа. Элдэбын түүхэнүүдые хөөрэдэг намда ехэ. Тиигээд хүн бүхэндэл түрүүшын дуран бии юм ааб даа, тиигээд. Тиигээд энэ дуу хүгжэмынь бэшэхэдээ гитара дээрэ бэшээ гүт? Гитара дээрэ бэшэгдээ, аха, би гитара дээрэ лэ зохёодогби. Гитара дээрэ зохёогоод лэ, тиигээд үгын, хүгжэмынь хоюулан би зохёогоо һэм би. Тиигээд олон дуунууд тиигээд ябадаг лэ даа. Мүнөө залуу дуушан Эн Макс бии, Москвада мүнөө һуудаг Түнхэнэй манай хүбүүн. Түрүүшын дурые, тэрэ өөрын тэрэ бэшэгдэһэн текстниинь бии. Тиигээд түрүүшын дурыетнай, тэрэ дабталгыетнай абаад, иигээд холиходонь ямар гоё, тиимэ, мүнөөнэй ехэ хүн зон энээниие шагнадаг. Дуулаа һэн гүт? Аха, би мэдэхэб, аха. Эн Макс. Ну, зарим дуу зохёогшод ехэ тэрэл нотоорнь, тэрэл үгэнүүдээрнь байха гээд, ондоогоор яахадань хоридог, аха. Хоридог хүнүүд байха. А намда тэрэ дуун хадаа хүн өөр өөрын болгоогоод яахадань хамаагүй байдаг. Ну, хүн бүхэн өөрынхеэрээ гээд яагаад лэ яахадань би тэрээндэ ехэ тиигэжэ яадаггүйб, хоридог яадаггүйб, тиигээд лэ. Хүн бүхэн баһа нэгэ өөрын шэнэ юумээр болодог. Тиихэдэнь ехэ һонин байдаг. Тиигээд энэ тээшэнь тэрэ нэгэ Журавлёв гээд нэгэ хүн баһа тэрэ центральный телевиденидэ хүтэлдэг, тэрэ комик болоно гү, юун болоно гү, тэрэ хүн ехэ дуулаа һэн, дуулахадань баһа һонин байгаа. Тиигээд, ну, элдэбын яһатан мүнөө һая хальмагаар тэрэ оршуулаад, тэрэ хэн гэжэ, Клим Обонов һэн даа, тиимэ, Оконов, Клим Оконов гэжэ хүбүүн. Тиигээд тэрэ һонёор дуулаа байна. Тиигээд элдэбын яһатанай хэлэн дээрэ оршуулхадань баһа ехэ һонин байдаг гэжэ. Тиигээд манай «Табан жэлэй сугтаа» гэһэн Буряад ТВ-дэ тоглолтодо, тэрэ Буряад театрта Валико Гаспарян яагаад гоёор тэрэ «Энэхэ хүсэлыетнай» дуулахадаа, тиижэ гоёор хатарха юм, үшөө хүлөөрөө яагаад, ямар даа тиимэ армян яһатанай дуу болоһон шэнги, ямар гоёор баһал таараад. «Энэхэ хүсэл» гээд мүнөө дуун ехэ тараа гэжэ би һанаха байнаб. Энэхэн дуун Георгий Дашабыловай үгэ дээрэ дуун юм, тиигээд тэрэ наһанай нүхэрынь намда энэ номыень үгэхэдэнь, тэрэ номыень иигээд нээхэдэмни тэрэ «Инагай хүсэл» дээрэ дайралдаа һэн. Тэрэ нэгэ тэрэл доро, тиихэдэнь тэрэ доро би хүгжэм хээд, тэрэ дуун гараа, тиигээд Светлана Мосорова гээд, Хэжэнгын аймагай Дагуустай нютагай басаган дуулаа һэн. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ Эрдэни Батсухань тэрэ фонограммтайгаар тэрэниие абаад лэ тэрэнь дуулажа эхилээ. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ Жаргал Жалсанов, энэ «Байгал» театраймнай хүтэлбэрилэгшэ. Тиигээд дуулаа, уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ дуулаа. Тиигээд тэрэ үшөө ондоо болгоод дуулаа, ондоо стильтэй болгоод, үшөө подтанцовка юумэтэйгээр дуулаа. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ абяагүйхэн байжа байтараа энэ хэн, мүнөө Аликодо Алагуй шэнэ фонограмма хэжэ үгөөд лэ. Энэ фонограммань ехэ тэрэ 80-аад оной эстрадын маягтайгаар ехэ гоёор хэжэ. Тиигээд лэ. Ну, ямар һонин гоёор. Тэрэнэй һүүлдэ Батсухын, Эрдэни Батсухын баһа тэрэнээ баһа дуулаа. Тиигээд мүнөө залуушуул энэ Димида Юрова, хэн, Воронина гэжэ байжа. Иигээд олон залуушуул иигээд өөһэдын маягтай болгоод дуулна. Тиигээд мүнөө ехэ энээхэн дуун түрүүшын дуунһаа дутуугүй иигээд популярна боложо байна. Хит боложол байна. Гоё даа. Иигэжэ харахада, хаанаһаа би хүгжэмшэн болохоб гэжэ бага наһанһаа тиижэ һанаа гүт, али яагаад тэрэ БГУ-да һурахадаа? Бага наһанһаа минии хүсэжэ байдаг байгаа, би тэрэниие газетэ юумэн дээрэ баһал бэшэһэн байдаг, Намшиевтан гээд айл байдаг байгаа. Мүнөө энэ «Бариста» гээд, Улаан-Үдэдэ «Барис» компанида жолоошоноор ажалладаг, Зориг Намшиев гээд мүнөө баһа дуу дуулна. Тэрэ «Зүрхэнэй дуун», тэрэ «Үетэнэй» гэдэг юумэнүүдтэ баһа дуулаһан байна. Тиигээд тэрэ хүн гармошкодо наадахадань би ехээр хорхойтоод, нэгэ дүрбэтэй, табатай үхибүүн хажуудань ерээд лэ эрьелдэдэг байгааб. Тиигээд нэгэ би тэрэ хорхойтуулһан, тиигээд би мүнөө хэлэдэг. Минии түрүүшын хүгжэмэй багша гэжэ хэлэдэг. Тиигээд лэ, тиигэжэ яагаад, шүлэг нэгэ үедэ бэшээб, пьесэнүүдые бэшээб, тиигээд һүүлдэнь тэрэ түрүүшын дуран 89 ондол, тиигээд түрүүшын дуумни болоо. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ мүнөө иигээд 150-аад, 200-аад дуун боложо байна. Тиигээд тиимэл ажал ябуулна лэ даа. Та иигэжэ харахада, инаг дуран тухай дуунууд бии. А тэрэ аба эжы али өөрын нютаг тухай тиимэ дуунууд танда бии гү? Минии өөрын түрэһэн нютаг Үлзытэ тухай гурбан дуу бии байха. Нютаг тухай дуунууд олон. Иигээд би һанадаг, би энэ нютаг тухай дуунуудые зохёогоод, тиигээд һүүлдэнь машина юумээр би нютагуудаар ябахадамни, тэрэ зальбараад ябахадамни хуу һайн ябаад ерэдэг би эндэ бүхэ тэрэ. Ну, мэдэдэг ха юм даа, тэрэ хэн зохёогооб гэжэ, тэрэ баһа нютагай эзэд юумэн хуу хаража байха, тэдээнтэ мүргөөд, би танай нютаг тухай дуу зохёоһон тиимэ хүн ябанаб гээд зальбараад ябахада хуу, ямаршье нютагта ябахада хуу һайн ябадаг гэжэ би һанадаг. Та жаргалтай хүн гүт? Жаргалтайб даа, жаргалтай, энэ бүхэндэ. Ну, жаргал гээшэмнай, ну, жаргалтай л хүн гээд. Гэр бүлэ байха, үри хүүгэд байха, ажал байха. Тиигээд энэ манай дуунда дуратай зон байха, буряад арад, монгол туургатай арад байха. Тиихэдэнь жаргалгүй байжа хайшан гээд болохоб. Тиимэ гү? Гоё даа. Мүнөө иигээд лэ би хэлэхэ байнаб. Апрелиин 25-да тиигээд лэ тэрэ засалбаринууднай дууһаа юм гү, яагаа юм, тэрэниие үшөө һуралсалаарайгты театрһаа. Тиихэдэнь би уриха байнаб энэ май һарада Алиса Супруновагай концертдэ ганса Алиса дуулаха бэшэ, тэндэмнай Буряадаймнай дуушад байха, Эрдэни Батсухина, Шагнаева, үшөө олон-олон, тэрэ Арюна Гуа, Жаргал Цымпилов, олон дуушад байха тэндэмнай. Тиигээд найма-юһэн дуушад, буряад дуушад байха, тиихэдээ энэ тоглолто ехэ һонин байха гэжэ би һананаб. Тиигээд тэрэ юун гэнэ гээд даа, тэрэ юундэ, июниин 14-дэ морин жэлтэниие би уринаб. Морин жэлтэн сугларая. Моридууд шэнгеэр лэ гоёхоноор суглараад лэ, хүхилдэе, сэнгэе, хатарая л даа. Но, һайн даа. Цырен Дашиевич, манай студидэ ерэһэндэтнай ехэ баяраа мэдүүлнэбди. Хүндэтэ харагшад, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Мүнөөдэрэймнай айлшан хүгжэм зохёогшо, бэлигтэй дуушан, Россиин уран зохёолшодой холбооной гэшүүн, Буряад Уласай соёлой габьяата хүдэлмэрилэгшэ Цырен Шойжонимаев. Дахин уулзатараа баяртай.